mi a i̱ cɔl i̱ dääk mään. I̱ bi kuɛɛn mi ji̱n cieŋ mi ci da̱k kä wut ɛmɛ ci rɔ nyɔk da̱k kä wut dɔ̱diɛn ba i̱ cɔl i̱ wi̱c thac ca i̱ kuɛn. Ɛn pa̱a̱t kuɔɔr ɛmɛ ca riet ti ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ca kä lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. So liɛmɛ ji̱ kä ɣöö di̱i̱ri rɔɔdu rialikä gɔaa kä ɣöö di̱i̱ri liɛŋ thi̱n. Amen. Kɛ yɛ larɛ secret ni da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy kuën mi ci wä te kɛ diw. Number 1, la lam yɛ rɔ. Bia rɔ lam. Kɛ ciɛ thɔr rɛy. Bɛ tek bia rɔ lam ruac ram ɔ ŋak jɛn tɛn ŋak jɛn tɛn ŋak tɛn. Kɛ lam ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ lär rɛy tɛk ram te duer. Number 2, Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ gaak. Thɔrɔ cakɛ ŋäc la raan ɛ guic ni ɣöö i̱ cieŋ i̱ mi dee restore nyɔk dee nyɔk kɛ rialikä. Cieŋ mi lun mi cieŋ mi jiäk dee päl dee cieŋ mi nyɔk lil. Mi da̱rɛ dhuan nuɔ̱ɔ̱ri la ya cɔl la ya mi ya i̱ cɔl i̱ dääk mään. I̱ bi kuɛɛn mi ji̱n cieŋ mi ci da̱k kä wut ɛmɛ ci rɔ nyɔk da̱k kä wut dɔ̱diɛn ba i̱ cɔl i̱ wi̱c thac ca i̱ kuɛn. Kɛn both side kɛn diaal la päkɛ. But kɛ ɣöö canɛ ku ben jek i̱ ci rɛk cɛ gɔaa di wä kui̱ rɛk di wä kui̱ duëlu di duël mi wä la di wä cieŋ thi̱n bä di rɔ wä jek boyfriend ku di wä kui̱ mi bä di rɔ wä jek män ku ti girlfriend ti dɔ̱ŋ dee wä nyin ku di lɔcdu wä jakä ja tɛth kɛn. But make sure that in ɣöö di tëëkɛ rɛw ti ci bi jiɛɛn in life. Mɛ nhiam ci Bible bi jiɛɛn. Bible cɛ yɛ bi guɔ̱ɔ̱r mi cia wä gua̱a̱ mi i̱ bɛ wä cieŋ kɛ ciaaŋdun bɛ lɔc cieŋ kɛ ciaaŋdɛ li̱i̱pɛ yɛ. Kɛ ɣöö bia li̱w cäŋ wä yɛn wä li̱w bia ben nhiam Bible. Kɛ cu ruac Kuɔth lar i̱ tin diaal in tëëkɛ mäni tin ci li̱w. Tekɛ ɣööŋ nhiam ŋa? Wä kɔn kɛl rä. Amen, aleluya. Bia wan gua̱a̱th in tëk yɛn. Dee yɛn ɛ jek cia la te buar wi̱c ɛmɛ dee yɛn ɣöth. Dee yɛn te buay kɛ buar kä Jubɛ dee yɛn ɣöth kä Canada. Dee yɛn ɛ wä wi̱ni dee yɛn ɛ la̱ny dee yɛn ɛ la̱ny. Dee yɛn wan dee la wi̱i̱ kä kɛm dee cäŋ wi̱ni. Cäŋ wi̱i̱ li̱w bi cuɔ̱ŋ. Ruac Kuɔth ben jäŋ ruac Kuɔth ëëdan ëë ca lat ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kän rɔ gɛr cäŋ mi duŋ ti̱i̱t. Bɛ i̱ lip. Number 3, number 2. Hallelujah. Ala culture, cäŋ ma la kɔn ruac ɔ culture gɛr ɔ culture cä rɔ gɛr. Culture la tëë rɛy lo̱ny ni nath. But ba gɛr kɛ interest ni, but mi ci gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱r wä ben. La culture ŋuɔ̱t kɛ mi tëë di cuŋ. Kɛ rɛw ti. Ca rɔ̱diɛn bi gɛr kɛ ciaaŋdu. Bikɛ ŋuɔ̱t kuk kɛ exist. La input ti te ŋuan. Amen. Go̱o̱rä ɣöö mi cia rɔ̱dun ŋäth, cia rɔ nhɔk, cia rɔ ŋa̱c, cia rɔ kuɛn, cia rɔ̱dun bɛ liŋ kɛ leadership structure. Duŋ ŋukä, duŋ cieŋ. Ca wä te dhɔr ruacdɛ kɛnɛ läŋu. Ca bi lɛ kɔp ɛn. Mi ca yi kuɛn ni ci kuɛn cu lɛ köp. Mi ci wä dhɔr nyi ŋuŋu cu duŋ dhɔaar wä kɔp. Ɛ biɛ bɛ nööŋ kä leadership. Kɔm ni ɣöö di yi put ni wä nɛn jakä tak gɔaa. Bi kɛ ben tak. Ala tin kua cieŋ rialikä kɛ kɛ. Bɛcnikɛ. Mɔ la ruic theekä mɔ. Cuɛ bɛc kɛ ɣöö cɛ te rɛy kuaŋni tëëkɛ raan. Kä ram ɛ biɛ wä nööŋ kä jɛ mɔ ciɛ jɛ ram ɛn bia bä la̱t kɛ. Amen, aleluya. Bia structure bia lɛl di bia tit. Mi cia wä thok kä structure a cia rɔɔdu liŋ thi̱n. Bia kuɔ ben kä number di, number 3. Number 3 ɛ lɛ ŋu? Ɛ lɛ dun kɛ rɔ gɔy in ci ruac Kuɔth ɛ lar ɛn ɣöö ɛ ram mɛ jak lɔc ram mi dɔ̱ŋ kä ja̱ di kä tɛth. Ruac Kuɔth ɛ lar ɛ wut la la̱tdɛ, ɛ lɛ wut kä ciek la la̱tdɛ, ɛ lɛ ciek kä kɛn diaal jak ɛ lo̱c kɛn kä ja̱ di jak kä tɛth. Ca lar yɛ pan mi go̱o̱ri kuën kiɛ go̱o̱ri ba ji̱ kuɛn. Cu go̱o̱r ni ram mi bi lɔcdu jakä tɛth. Go̱o̱r ni ram mi bi lɔcdɛ jakä tɛth. Ca dui̱r bä kä ɣɔn tha̱a̱ŋ nath. Amen, aleluya. Cu ram mi kɛ ɣöö canɛ lat kɛ ɣöö Baibol ɛn te ruacɛ kɛ kui̱ ŋa̱tä. Ɛ? Okay. A yɛ mɛn a Baibol päl yɛ mɛ ji̱ mɛ rɛ nööŋ mi cieŋ yɛn raan la mäth. Ji̱n la ku focus ni ji̱n kɛ kui̱dɛ kiɛ la ku focus ni ji̱n kɛ kui̱du. Rɛy maarä dun yɛ raan. La läri kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱du. La läri ni kui̱du kɛ ɣöö kui̱du lo̱k ɣöö tëëkɛ mi ba lɛl di tëë mi ba cany thi̱n ɛŋa? Ram ɛmɔ. The same thing bä wut. Cu tekɛ riɛk kɛ kui̱ ciek, teni kɛ riɛk kɛ kui̱du. Kɛ mi wee te mi la diw ɛ bɛ te nɛɛni run ba i̱ ben jek kui̱du tëëdi ro̱ŋ. Ji̱n ciek bä cu tekɛ riɛk kɛ kui̱ wutdä a teni ji̱n kɛ riɛk kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in wä yɛn tekɛ nɛɛn amäni Kuoth in leny buɔ̱mnɛ ti diaal bä mi la nɛɛn dhɔaarun kɛ kui̱du ŋa̱c ciɛ lɛl di ciɛ luäŋ te riɛk kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Mi kula puɔ̱ny in gɔaa thi̱n ɣöö di mi ci kui̱du luäŋ bɛ ram mi dɔ̱diɛn lɔcdɛ jakä te. A cäŋ wec a car kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw wä bɛ ji̱ jakä gɔaa. Amen, aleluya. Kɛ bi Kuoth ŋu lɛl bi Kuoth te kui̱du di. Min ji̱ kɔn moc riɛk ŋäc yɛn ɛ kɔn ɛ ɣöö kɔn ni lät ti lät kɔn kɛ cäŋ. Ca thilɛ kɛ kui̱c kä wä nath kä Jerusalem kɛnɛ pa̱ŋ nath kɛ wä kä Jerusalem. Kɔn kɛ woc kɔn kɛ yiäŋni gua̱a̱m mi ku kɔn wä Jerusalem ben go̱o̱r luaak Kuɔth. Thaani di jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan dɔ̱ŋ bi pa̱k luaak Kuɔth kɛ cäŋ kɛɛliw kɛn bä luaak Kuɔth thil duŋ luaak Kuɔth i̱ bä la̱t. Thaani luaak Kuɔth kɛ thaani di tɔt. Mi ci kɔn bi tekɛ mal kä ci kɔn bi tekɛ ŋäc ciɛŋ cuŋni rɛy dho̱r ya kɔn kuɛn thi̱n kɛnɛ dho̱r yan kuɛn thi̱n canɛ bi käny. Kɛ bi ŋuani jiäk kɔn ɛlɔ̱ŋ kä cuŋ kɔn. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Mi ala diɔ̱k ti ciakä liŋ dä. Bikɛ rɔ̱diɛn bä lɛl di kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba rɔ lät kä tɛth lɔaac. Ɛ jɛn bikɛ tekɛ romantic. Dee yɛn ŋa̱r, dee yɛn ŋu lɛl, dee wut ɔ dee jɛ mi yɛ kuakɛ diaal lat, dee rɛ ciek dee ben cin, dee ben jɔ I love you, bye. Wee lät. Ɛmɔ romantic. Dee cɔwdu dee yɛ kɔŋ, dee yi bieyni kɛ ka̱m raar, ciek kɛ ciek mɛ la na nɛn kä ŋa̱t ni. Mi bä cɔwdɛ la pap ni ŋɔak piny, bɛ duth, bɛ duth, bɛ duth a cɔwdɛ a lo̱rä kɛ. Kɛ ŋa̱t mi di̱t lɔ mɛ cɔwdɛ bä, bɛ duth bä. Lunɔ bikɛ kiɛt kɛn diaal. Bɛ wä cäŋ bɛ nyuur, bɛ wa̱a̱ rɛ kɛ woc, bɛ ŋu lɛl. Wut ɛmɔ diɛw yɛ cäŋ jälɛ kɛ buɔm ni wäl. Cikɛ dämar. Dee nyɔk kɛ luɔc ni jɔk. Dee kɛ luɔc ni jɔk bɛ kɛ wä yäŋ ni gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Thank you. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä banɛ mi canɛ ben cäŋ. Kɛ ɣöö cieŋ ciɛ mä wan kɛ banɛ dhil qualify kɛ diɔ̱k ti. Banɛ rɔɔdan ŋa̱c kɛ kɔrɛ, banɛ guir tëëk min canɛ guir banɛ bɛ luɔth. Cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba rɔ lät kä nyin ɛth kɛ lɔaac. Ku banɛ kulɛ thil stress rɛy tëëkädan. Banɛ wi̱i̱ cäŋ kɛ mal, banɛ wi̱i̱ tekɛ ma̱a̱ny mi la duŋ in ŋi̱thä. Kɛ ɣöö di cieŋ ɛ government. Mi ci kuɛɛn ti kɛ government, ti kɛ kumɛ, ti kɛ wec, ti kɛ state. Kä bɛɛr wi cuŋä. Kɛ kui̱c mi ba tëër ko̱ri ti ŋuan in cieŋ puɔ̱ny. Amen. Ti thil wän, ti kɛn mi jek mëë ti dhɔr cieŋ muɔɔri. Bikɛ jek cäŋ ca ji̱ kuɛn, kä bikɛ jek cäŋ ci kuɛn. Cieŋ tämɛ ɣöö bikɛ te cuŋä dɔ̱ŋ biɛlɛ nɛn ni ŋak yɛ täth ni kɛ tharay, ŋak dan te ni kɛ thurbil, ŋak dan te ni kɛ nɛmɛnɛ, ŋak kɛ dhɔr lat inɛ. Ŋak te dhɔr kɛ kuak ti gɔw ti ro̱ŋ la kuända te thi̱n ciaŋ. Ŋak mɔ dhɔrɛ ti kɛ tɛth lɔaac mi gɔaa gaat kɛ gɔw kɛn ciekdɛ gɔaa kɛ jɛ mi ci wä dhɔriɛn ɛ dhɔr mi gɔaa lɔ̱ŋ la ji̱ a jek kɛ ŋa̱t di. Ku fay ni na ɛ ko̱r ɣöö bi na win ɛ bi tɔ̱rɔ wänɛ. Cikɛ ti ci easy cakɛ jek kɛ la muaŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱thni pen kɛ na niɛn ɛ kɛn da̱ŋ niɛndiɛn. Ɛ ɣöö ba kɛ la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱. Amen, aleluya. Tha̱a̱ŋ gua̱thni tɛkɛ gua̱thni dee na wä li̱w thi̱n mëë kuakä lɛ go̱o̱r ba kɛ la̱t. Wä raan kän ni Kuoth ɛ ci ma puɔ̱nyni. Kɛ ɣöö bɛ kɛ lɛl di, kɛ ɣöö bɛ kɛ la̱t. Ɛ fight mi di̱i̱t, a very big fight. Okay, ɛ ko̱r mi di̱i̱t. That mean go̱o̱rɛ ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ tekɛ lɛ ŋu, bikɛ tekɛ unity, bikɛ dhilɛ puɔ̱ny kɛl. Jɛn ɛ la ruac Kuɔth ɛ bikɛ dhilɛ lɛ ŋu, puɔ̱ny kɛl. Kɛ mi wä puɔ̱ny kɛl kɛ ɣöö tɛ kuan ɛ lar tɛ nhan puɔ̱nydɛ kɛl tɛ mi riet ɛ rɔɔni tɛ tha̱a̱ŋ puɔ̱ny bi duɔth. Bä rɔ ri̱t kɛɛliw mi tɛth ɛ piny bɛ tëëdi bɛ wä kɛɛl mi tɔ̱ɔ̱c ɛ bä bɛ tɔ̱ɔ̱c mi nyuɔ̱ɔ̱rä bɛ nyuur kɛɛliw. That mean luɔt kɛ ni ɣöö kɛn mi cikɛ la puɔ̱ny kɛl ɛn ni mɔ ci kɛn ɛ decide bi kɛn ɛ lat ɔ bikɛ wä thi̱n kɛɛl bɛ thil ram mi thon ŋak jɔk kɛ ram mi thon ŋak nhial. But mi cɛ wä jɔɔc i̱ kɛn kɛ la puɔ̱ny kɛl ɛŋu bi tuɔɔk? Ɛŋu bi tuɔɔk? Ci kɛn diaal rɔ bi ri̱t kɛl. Ba tëëk mi duɔp kä ca wä kɛ lɛ ŋu kɛ puɔ̱ny kɛl mi la wa ŋak. Ɣän ŋi̱c yɛ la rɔɔd a gɔɔl ji̱n ɣä rɔ. Ran ŋi̱c yɛ la rɔɔd a gɔɔl ɣä rɔ. Ma gɔɔl kä rɔɔd ma wee ciök gua̱c. Ala ciök in ci la piny cɛ wä jiɛc rɔ kä kɛn ciök ɛmɛ ni com nhiam kui̱c ɛmɛ. Kɛn da̱r rɔ bi lɔ rom ɛ kam ɛmɔ bi tɛk kɔr. The same thing luni ɣöö mi ɛ ciek coth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kä ci wut ɛ go̱o̱r kä wut ɛ coth ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä ci ciek ɛ go̱o̱r. Kɛn bikɛ ce̱tkɛ nɛy ti tëëdi ti yuac kɛ buɔyɛ kä gak. Kɛ nɛy tin yuac kɛ buɔyɛ kä gak kɛn ni kɛn ɛ käp kɛ rɛc. Jɛ la liŋ mi yɔ̱c na ba wee ci nɛy bi yuac kɔn ŋak i̱ kɔn ɛ ŋak la rɔa liŋ. Ma lat kɛn wä la kɛ rɔ̱diɛn liŋ jɛ ma wee mi ca ŋak jiök i̱ buɔyɛ ma buɔyɛ ji̱ dɔ̱k di jakä ja kɔcɛ. Bɛ tiɛc ra cɛ bi gak bɛ tiɛc ni rɔɔdɛ ra. Ɛ ma ku cuɔ̱ŋ cɛ bi wä ca cuaŋ bä bɛ tëëdi bɛ cuɔ̱ŋ. Mi ca wee ŋak ma ji̱n ma ci wä raar lɔŋ i̱ jɔk rɔ buɔy bɛ ben yiɛɛr. Kɛn ɛ tɔ̱ cikɛ rual muɔ̱ŋ ni kɛn lɛn kɛn a lo̱ŋ ni rɔ̱diɛn. Ɛ ma yɛ den ɛmɛn nɛy tɔ̱ la käp kɛn. Ku nɛy din gak ɛŋu la na yua jiök i̱ ca jɔk rɔ kɔc kä ji̱n ba ŋu ci rɔ ti jɔk. Thilɛ rɛc mi ba käp ɛ kɛn kä bi kɔc kɛ näk kä bikɛ gak Kuoth in ŋäc raan. Cɛ lar i̱ bikɛ la lɛ ŋu puɔ̱ny kɛl. Ba rɔ yor kɛɛl, bikɛ luny piny kɛɛl, bikɛ wä duel kɛɛl, bikɛ luny raar kɛɛl, bikɛ wä puak kɛɛl. Tɔrɔ cɛ la ni kɛn tɔrɔ simple luɔtdä ni ɣöö diɛ bikɛ lät kiɛ lɛl di lat kɛɛl. Amen, aleluya. Thil lat mi bi dee ta̱a̱ against ŋak. Kuanɛ lar i̱ tɛ dee ciekdu dɔ̱ŋ dee Kuoth bless dɔ̱ŋ ca gɔ̱r kiɛ dɔ̱ŋ ca cieŋ mi lät business dee Kuoth te di bless ɛ bɛ te di ɛ bɛ te kuak more than ŋa, more than ji̱n. Then mi cikɛ yɛn puɔ̱ny kɛl ɛ cia rɔ̱dun ŋäth rɛy latdɛ te yɛn thi̱n wän. Mi nhiamdiɛn biɛ car i̱ ciek ɛmɛ cɛ te cɔw bä ba̱ny piny. Rɛwdɛ biɛ guic ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi liŋ mi wee tekɛ ŋɔak. Tɔ̱rɔ̱ bikɛ kuɛn piny, bikɛ kuɛn piny, mi cikɛ kuɛn piny i̱ yɔɔ Bi rɛw tuɔɔk kä ji̱. Bi Pilat. Kä bi go̱r bi yɔr kɛ nyinkɛ. Nɔmɔ la tuɔɔk kɛ ca tuɔɔk. Ɛ? Tuɔɔkɛ. Okay. Mi ci cɔwdu mi ci Kuoth lɛ bless kɛ kɔak. Mi jɛn i̱ laarɛ jɛ ji̱n a ci bi wä kä Mɛtu ca yɛ bi ɣöth wi̱cɛ mɛ nɛnɛ. Ta̱yɛ guamɛ nɛnɛ yɛn gaat dhɔran ɛ tekɛ Gambɛl ɛmɛ ɛ kɛ gɔ̱r in guamɛ tëë ti go̱o̱rä bä kɔn rial ɛ kä bɛ wä wut go̱o̱r ɛ kuën. Instead ɔ guicɛ ni jɛ ba kɛ lät ni duel ɛmɛ te nhiam. Kiɛ ba kɛ kɔŋ ni duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi ben cäŋ. Cɛ bi nɛ. Nɔmɔ gua̱c ŋu kändä ɛ gua̱c cärɛ mɔ wut ɛ yo̱o̱ nɛnɛ nɔ. Bi rɛw cu tuɔɔk kä wut. Wut bɛ yo̱o̱ ŋɛɛny. Ni ɛ ŋɛɛnydɛ nɔmɔ tëë ti bɛ ya̱r. Number 1, bɛ mɔŋ tɛth kä lɔaac in te kamdun wän yɛn ɛ jɛ bɛ cancel. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ala program ni tin cɛ käm ni wän tin kuɛ yɛ rialikä gɔakɛ jɛ cäŋ ci kuändun thuɔ̱k kɛ dhär bɛ ŋun baaŋ bɛ kɛ päl bɛ päk ni ɛ kɛ kɛn yɔw rɛy kam ji̱ tɔ bi liɛp kɛ diëŋ. Amäni mi yi pay in dɔ̱diɛn cɛ ben. Kä jɛn bä mi ɛ wut mi lunɔ plan ni kɛ bä kui̱ kɛn bɛ cuɛ wa nyuɔth ɛ jɛ ɛ ci ɣäk ɛmɛ cɛ kɛ dee pin kuën bɛ kɛ kuɛn ɛ puc kä bɛ nööŋni cäŋ. Bi ŋuak diaal yuɔ guut. Wä kɔn kɛl ɛ ɛŋa mi liŋä? That mean cɛ tɛ a lar yɛ rol Kenya kɛnɛ Uganda kɛ Egypt. Mäni nyuurɛ baaŋ kɛ certificate ni. Certificate ni a gɔr ti raan rɔɔdɛ näk kɛ gɔaa tɛ thok li̱th min di̱i̱t cɛ gɔaa gɔaa in di̱i̱t tɛ ni kɛ degree tɛ master tɛ diploma ka nyuurɛ baaŋ. Cakɛ nhök lät a jiɔŋ raan ni thil lat wi̱i̱. Kän ciek kɛ puc. Mi ciɛ ku jakä ja gɔ̱rɛ ɛ cɛ gɔ̱rɛ cɛ thuk kiɛ ca jakä ja gɔ̱rɛ ciɛ man lɛ ni lɛ wä kuɛn ɛ cɛ gɔ̱rɛ. Jɛn bä di jiök ni yɛ certificate a te duel. Ɛ mi jiök yɛ certificate di bɛ te duel. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ liŋ kä structure. Ɛ yes. Structure tëëkɛ dun ɛmɔ tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ lɛl di mi ci rɔ liŋ. Yɛ cu bä ŋo̱ri bi tui̱t ni jɛ la ram mi ci lɛl di mi ci kuɛn. Yɛ jakä house why bi te ni jɛn duel. Ala thil liɛŋ kä nɛy da̱ŋ rɛw ruac ala di ji̱ mɛ ala thil structure tëëkä mi gɔaa mi guɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ. Ɛ cäŋ pɛl yɛn bä kɛ pɛl ɛ jɔɔr bä bɛ kuɛn dun ni cäŋ te yɛn kɛ bi ji̱n tiaŋ tɛ thiaŋ nhiam bä ji̱n ciek tikɛ mi go̱o̱ri bi la̱t ji̱n wut bä tɛ mi go̱o̱ri bi la̱t cikɛ bi la̱t. Ɛ jɛn kula jɔɔc ɔn tɛmɛ ram ɛ pɛn ɛ lät kä bi nɛy da̱k. Yɛ kui̱ cu wä da̱kä bi Baibul i̱ cu yiɛn kä bi culture i̱ cu dhɔl kɛ ciöt i̱ cu Kritho mi ci kuɛn. Kɛ ca yi kuɛn a Kuoth Nhial wä rɛy dhuaarun. Kɛ ɣöö bɛ yɛ dhil mat ala kɛɛl kɛ ciöt Jesus. Bi kɛn ni kuɛn Kuoth Nhial nhiam ni pay kɛ ɣöö bi ram mi bia guir tekä jɛ kɛɛl ci Kuoth Nhial bi moc kɛ partner mi nyɔp mi la mi ca guir guir da̱k. Kuoth Nhial moc kɛ ram mi tek luth, mi tek luth, mi tek kɛ tiit. Mat ruac mi ca lat. Amen, aleluya. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw ɛn ɛlɔ̱ŋ lo̱k ram mi la ŋar kɛ mi ca mat. Cäŋɛ jɛn ni lɛn ɛ pɛl bä kä cäŋɛ jɛn ni lɛn ɛ duɔl luäŋ kɛ lätni kä cäŋɛ jɛn ni lɛn ɛ te di̱t bä. Kä ŋarɛ kɛ mi ca mat, mi ca mat ɛ tëë thi̱n. Kä ram kɛɛr rɛydɛ bä kä ŋuɔ̱t ɛ ŋarɛ kɛ jɛ. Lun ram ɛ cɛn ca ŋa̱a̱k kä ram mɔ. Thil mi bɛ luäŋ ɛ lätni rɛy tɛɛkädɛ kɛnɛ Kuoth mi ci wä thaar ɛ päär kɛn. Kä Kuoth mi thar wuɔth pi̱w ba röör tɔ̱ kɛn diaal di kɛ dieth thi̱n cɛ dee thia̱a̱ŋ. Kɛ tekɛ di lɛny kɛ dɔɔr ŋuni ti ŋuan kɛnɛ män kɛn walɛ min moc kɛ riɛk cäŋ. Ɛ thil luthä kä ruac yɛ yi kɛnɛ kuɛn bikɛ jal kɛ jɛ. Canɛ ŋi̱i̱c kɔn i̱ di ŋi̱i̱c in ɣöö the nature principle of the family, a love and what? And humble. Wut bɛ ciekdɛ dhil nhɔk ɛ thil diw rɛy tekä. Kä ciek bɛ rɔ dhil humble nhiam cuaatdɛ ɛ thilɛ mi bäny jɔɔk. Jɛn min ci Baibol lɛl inɔ mɔ jɛn i̱ cɛ lat ŋuɔ̱t ɛmɔ cɛ rɔ gɛr. Kä ruac Kuɔth cɛ läŋ ni na lar ni jɛ la läŋu. Ɛ ala obligation. Ala di ji̱ gɔaa ji̱ ram mi te nyuur ɛ guam. Mi thilɛ ji̱ luaŋ mi di nhɔk ni ciek cu kuän. Ku remain single. Cu rɔ no̱o̱ŋ käth bi rɔ no̱o̱ŋ lam. Amen. Amen. Mi la lɔcdu a jek i̱ lɔcdä nɛmɛ cien ciekdä nhɔk. A guic jiɛ wä ciek di wä cieŋ ni jɛ di yɛ wä nhɔk kɛ lät ti lätdɛ. Nɛ mi ciɛ jɛ lat Baibol mɔ ko ci Baibol kɔn ca̱a̱t kɛ läŋu. Ɛ kɔn ca̱a̱t kɛ luak Kuɔth. Luak Kuɔth ɛ te kɔn rɛydɛ mɛn te. Ci wä kɔn ji̱ cuŋni täm kä Kritho tëëdin te. Tɛ lɔcdɛ kɛ kɔn nhɔk kɔn ben pal. Ca wä wut bɛ cieŋ nhɔk ala läŋu ala puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mi nhɔk läŋu. Nhɔk puɔ̱nydɛ. Nɔmɔ go̱r ɣöö bi Kuoth ɛ nɛn rɛy tekädu ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ciekdu nhɔk giɛɛk kɛ lɔcdu kɛɛl. Ɛ thil kuɛl kä ciek bä bi cɔwdu dhil luɔth. Ɛ thil condition mi kueŋ ɛ piny. Kɛ tha̱a̱ŋkun dee la raan ɛ mi kän wut nɛmɛ kɔn lɛl, mi kän nɛmɛ kɔn lɛl, mi kän ɛ math kɔn kɔn päl, mi kän ɛ nɛmɛ kɔn lɛl, mi kän ɛ ŋu kɔn lɛl. I̱ ciɛn ɛ bi lɛl inɛ. Go̱rɛ ɛ bi Kuoth ɛ nɛn i̱ luth i̱ bi Kuoth ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ riɛk in ci duɔth kärɔa. Ɛ ɣöö wut ɛmɔ cɛ rɔ lɛl di cɛ mi gɔaa cath. Bi pal wä kulɛ tekɛ luɔt, pal wä puɔ̱nydɛ ɛ kulɛ tekɛ luɔt. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen, aleluya. Yɛn man bä yɛ yɛn nyi̱t tin ka̱n i̱ kuɛn. Mi la ja jek rɛy tëëk idu ɣöö ji̱n ci rɔ dee luɔc piny nhiam wut. Ku remain single, ji̱ ca kuɛn. Ci cɔw bi jek mi bia dɔŋ kɛɛl. Bi jek in the time in te ni nhök nhial. Muɔ yɛn wä rɛy läni cia bi gɔw. Wuni diaal ɛn thilɛ kuän mi no̱o̱ŋ ɛ cäŋ jɛn a lɛl kɛ di. Ŋäcni ɛn ni kä guur. Thilɛ guur mi dhɔl muɔɔrɛ. Kä wi̱i̱ ben cäŋ bɔ ci luaŋdɛ bi jek i̱ leny ɛ luaŋ wuni tin kɔ̱kiɛn. Kä cu muɔɔr ti thi̱n kä ciɛ jɛ luɔtdɛ. Kɔn i̱ diaal nyuc luaak te ram dee lar tɛmɛ i̱ luaŋ ɛ ci gua̱a̱r ɛ lat i̱ leny ɛ luaŋ gua̱nikun yɛn i̱ diaal tɛm gua̱a̱m iti. Kä nɔ thilɛ. Kä ŋu cu man remain ɔ? Wee ci gua̱n ci man tekɛ ya̱c cɛ ŋa̱c ca lɛl di ca kuɛn jɛn gɔl jɛn cieŋ. Nɛy di ŋuan kä kɔn cieŋ kɛn cieŋ ciek kɛ gɔɔk la te rɛy ruɔ̱k. Kɛ gɔɔk i̱ jɛn i̱ rupɛ mɛ yɛn ji̱ lic. Nɛy di ŋuan bä tekɛ wuɔth jiɛɛn. I̱ ca kiɛk piny ci lun ɔ mi cɛ bɛc ɛn ɛmɛ tëë gua̱p rɔ yuɔr thi̱n. A yɛ lar ɛmɛ a gua̱a̱ mɛ a la Kuoth Nhial mi. Ɛ Kuoth yäcä. La mi cɛ ŋa̱c inɔ mɔ ci rɔɔdu yac thi̱n ɛ dee riɛk di ji̱ näk. Ci Kuoth ɛ lɛl a go̱o̱ri bi li̱w bɛ ŋuc cu lɛl. Bɛ yi̱ luäk. Ɛ ciöt Yecu Kritho. But mi ti kɛ kuɛl, mi ti kɛ kuɛl, mi ti kɛ kuɛl yäcä kɔ nɛy di ŋuan dee dual kɛ yäc. Nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ ti̱n dee kɔ di̱n ɛ kacdiɛn dual kɛ ɣöö yac kɔ. Ɛ? A mi wä jiök raan ɛ täämɛ ɛ ŋak ɛ ruac ɛ lat ɛmɔ ji̱n ɛ thuɔ̱k. Okay. Ba rɔ yac. Kuɔ. Ɛŋu ci na lɛ cuɔp ɣän ciɛ ŋäth. Ram mi dual kɛ yec kä ben ben kuɔk wä ŋäthä. Biɛ kulɛ ŋäth di cɛ lar ji̱ jɔwi one day wakɛ ŋi̱eec kɛ bylaw duel Kuɔth täm. Bylaw gua̱c yio̱o̱ni cɛ riet wä lar i̱. Ala muc bakɛ kuɛn ɛ diaal kɔn i̱ da̱ŋ diɔ̱k cikɛ bia nɛy ti maar. Kä cikɛ bia nɛy ti mäth. Kä kɛ nɛy ɛ thɔɔk bɔ ti ci kuɛn ŋɛny juɔk ɛmɛ ti ca kuɛn bi nyɔk kɛɛl ɛ kɛn ŋɛny juɔk ɛmi ba rotation ba lɛl di ba la̱t. Ca wä thiec i̱ kä mi ŋäth kɛ rɔɔdiɛn. Cäkɛ jiök i̱ thilɛ ram mi lo̱k ŋuɔ̱t i̱ dee ŋäth. Män bɔ̱ntɛ rɛy tëkädä mi lo̱k i̱ ŋuɔ̱t lo̱k i̱ mi ca mat ciɛn i̱ dee ŋäth. Kɔk guicɛ bi raan guic lo̱k i̱ mi ca mat lo̱k i̱ mi ca yac. Kä guic i̱ bɛ kok ilɛl ɛ di i̱ ŋäthä biɛ ŋa̱thni. Ŋut dual jɛ kɛ risk. Kɛ yac di lo̱n ɔ lɛ ŋut ɛ risk. Kä kɛn mi ŋa̱t kɔn ɛ kɔn ka guic tëëkɛ gat mi ci göör kɛ da̱r ɛ cu ri̱i̱ŋä jɛ jäl kɛ ni kɛ flower i̱. Kuakɛ jɛ kɛn. Cuɔ̱ŋä yɛ kɛn diaal käp ni la wä jäkɛ kɛ. Cɛ däman gul moc cap däman rɔɔdɛ moc kɛ sɛp in di̱t in ni̱n. Däman kulɛ ri̱i̱ŋ ala mi näk ni na. Mi wä nyi̱t jɛ wä nɛn ɛ cu nyam kɛl wä tit kɛ wä. Cu nyam kɛl kulɛ bä lɛl rɔɔdɛ nɛn ɛ gaŋ ɛ gat ɛ da̱ŋ. La jiök ni ram mɔ ŋuɔ̱n ɛ. La kɛn mɛ jiök ɛ yunh wi̱du piny. Ci gat mi rɔɔdɛ wä kulɛ tɔ̱w ni puɔ̱nydɛ kä jam thi̱n gaŋ ɛ raar. Ci mi naan kɛɛny. Ŋäcni jɛn wa̱a̱ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mɛn mi däman tɔ̱ kulɛ dɔ̱r. Kɛ flower nyam ɛ go̱ ka̱p. Kɛ jiök ɛ ram mi nhɔk risk kɛ kui̱ ram kɛ diɛn. Amen, aleluya. Ala kɔn nɛy di lo̱k ni risk ala lo̱k i̱ ɣöö bi tekɛ mi bi jek ɛ bec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ji̱n di ya gua̱n thuk mi dee lɛl di mi dee ŋäth. No. Kɛ ɣöö gɛm liŋɛ ala ram mi lo̱k guir. Lo̱k ni risk kɛ ɣöö guir la naath ɛ yiɛn ɛ di. Bä kuan ala tiɛ tɛmɛ la kɔn bä gua̱n ŋi̱i̱c rɛ lar kɔn ɛ. Mi canɛ ben kɛ run waŋ i̱ kɔn jiɛt. Banɛ mi̱th ɛ kuäär wi̱i̱ luaak Kuɔth banɛ liɛp. Thaat jiath mɛn mɔ ba tuɔɔk ni pal. Tëë nɛy di la te thi̱n ni min da̱a̱n ni min ci raan mɛ thaap bä kɛl ma bä jiɛn i̱ yɔk kɛ wä. Nɔmɔ reason tɛ kɛ tëë ti te rɛɛk ti lɛl ɛ di ti go̱o̱rɛ. Ba ram min ci risk go̱o̱r. Bɛ kac raar rɔɔdɛ kualɛ mäth guɔmɛ. Ni a tha̱a̱ŋkiɛn ci bi wä luny ni jɛn jɔk. So ram mi lo̱k guir lo̱k ni lɛ ŋut ɛ lo̱k ni risk kä mi lo̱k risk ciɛ gua̱n thuk. Ram ni kɛl a lar amen. Ram ni kɛl a lar amen. Ciɛ gua̱n thuk. Kuën go̱o̱rɛ yɛc kɛ ciöt Yecu Kritho.